Arkanor uore agiya mor báiyain. Ehón zibá Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé, ARSA, Al Yakin Self Defense gorédde. Foila cúrur mazé Al Yakin hoi nam dil, Arobi lofzo, baade Arkan Rohingya Salvation Army, baade ARSA. Buijjó né? Ehón Arkan Rohingya Salvation zibá asé, tonzim, ibáre Bañgal ókkole soladde, ibáre Bañgal ókkole soladde, tuáñra mottohot boi biyáre telifón gorí gorí, sanda gorí gorí lodde. Buijjó né? Eçé abang manúic Bañgal ókkol ziín asé, Saudi Arab, Malaysia, oinno oinno decór mazé, taráttu mac furailé montor Al Yakinolla thiañ bunda bañdí era foré. Nizor háito faileyó no faileyó, nizottí kulaileyó no kulaileyó, Al Yakin hí hoóde híinolla thiañ bañdí raká foré. Mac furailé montor Al Yakinor mazé thiañ diya foré. Iín gorédde, Bañgal ókkole gorédde. Tuáñra gorí no faribá honó halotot. Buijjó né? Bañgal ókkolottú zeddúr than asé nizor wotónolla, tuáñrattú heddúr than nái. Bañgal ókkolottú zodi heddúr than no táito, wotónor ador muhábbot no táito, mac furailé montor ó mare, Al Yakinolla 100 thiañ diya forer. Ó mare, noóile more ítara telifón goríbo, noóile more tuaibó, Al Yakinolla 50 thiañ diya forer. Bekkúnottú ehón dilor mazé dhor híyan. Ziín Malaysiar zobinor mazé, Saudi Arabor zobinor mazé, oinno oinno zobinor mazé Rohingya koum ókkol asé, zetará Arkan Rohingya Salvation Armyre support goré, taráttu ehón dilor mazé híyan ekkán bec óiye, tamba, tamba óiye, híyan ekkán bec óiye sinta. Mac furailé montor, tolob failé montor, hámaha 50 thiañ, 100 thiañ, Al Yakinolla thiañ dibolla dilor mazé híyan hítarattú foida ói táikke. Zane, mac furailé montor nizottí thiañ kulaileyó no kulaileyó, Al Yakinolla 50, 100 thiañ hámaha di fela foré. Onorá ki goijjó de asé? Diyó de asé né? Waz gorí gorí, waz goitté zaile 8000 thiañ lodde. Hálal né háram iín? Waz goitté zodde 10,000 thiañ lodde, 5,000 thiañ lodde, eé? Waz goríbar cómot mazé Allar nobir thaimor mazé Allar nobiye thiañ loil né? Sáhaba keram ókkole thiañ loil né? 5,000 thiañ dóri, 8000 thiañ dóri, 10,000 thiañ dóri thiañ loil né? Eé? Tuáñra 5,000 thiañ dóri, 10,000 thiañ dóri, 8000 thiañ dóri lodde. Tuáñra hínti 1,000 guáñti Al Yakinolla dila né honódin? Al Yakinolla modot goijjíla né? E Bañgal ókkole aijja 1,200 thiañ dóri mace, ek mace 1,200 thiañ, 1,300 thiañ, 1,000 thiañ, 1,500 thiañ dóri ham gorí gorí, Al Yakinolla 50, 100 thiañ duk gorí aré foóñsar de nizor mehénnotottún. Nizor mehénnotottún duk gorí aré Al Yakinolla foóñsar diya. Zane, ki goródde tuáñra? Telifón uçé telifón goríba, eçé telifón goríba, folana mori giyé goi de, dosana mori giyé goi de, Buhári Córif ladde, Kuran Córif ladde. Hoto Kuran Córifor baza diba ar? Hoto Buhári Córifor baza diba, bazi ól, more ekka tuáñra hoó. Eé? Kuran Córif adde Buhári Córifor baza hoto diba? Híin ekka bon gorí felo goi age. Buijjó né? Híin bon gorí felo goi. Maincóre telifón mari mari Buhári Córif, Kuran Córif foói de asé, ziín sada gorór, híinoré bon gorí felo goi. Baade kemor mazé, ziín 9 baze, 10 baze gúmottú uçér uá, híinoré 6 baze, 7 baze, fozoror nomaz foribólla, híinoré tuáñra dawot do goi. Sóore bore uçí nomaz foribólla. Fozoror nomaz jamator sáte foillé hondilla de híyan honó añárar Bañgalottí tuáñrar honó cíyan zano, tuáñra becók zano, tuáñra añáráre cíkai do. Fozoror nomaz aijja de asé eçé ijtimai jut óiye de eçé hoiyé uá. Ze manúic fozoror nomaz jamator sáte foriyaré de asé gótte neile manúic íba Allar nozdikor mazé bicí betor hén hoó de uá. Tuáñra age kemor mazé 9 baze, 10 baze gúmottú uçér de híinoré kontrol goró goi. Zane, híinoré 6 baze, 7 baze, 5 baze gúmottú tulí nomaz foraibólla kucíc goró goi. Nizor funor mazé hári goi, ar zone hoó de kusari do. Zane, híin ekkán no goijjó. Híin ar no goijjó. Híin goillé ma bala bicí gorór. Israilor mazé zodi Netanyahu zodi hókumot no óito buli óre, tar zagat ar zon óito buli óre, mamala endilla no óito ya. Hé, edún Folostíni ókkolore, edún musolmanoré no marito ya, híyan ziyán hoóra, híyan onorár golot báfona, golot kolfona. Kiyólla buli óre, hé, híte no óiyore zodi ar zon aite yó ódode teyó marito musolmanoré. Buijjó né? Ya zeduggún hítar muhálef parti ókkole, hé, íte endilla gorér, endilla gorér, endilla marer, endilla marer hoi hoiyóre giya gorér. Ehón hítara zodi hókumotot zodi aiyé dói tákile, ódode tará yó ódode endilla maribó de. Kiyólla endilla ek eza mari mari óre aiccé de no né. Ín Allar kuduruti nezam. Allaye kuduruti nezam ibá loiyóre solaiyóre loizai de, sistem loi solaiyóre loizai de, kiyólla buli óre, ei insán zati ókkole, hé, Allar uore bórusa no goríyore, Allar uore towakkul no goríyore, gairulla ókkolor uore towakkul goré de hétolla buli óre, Allaye hé towakkulore báñgi báñgi, báñgi báñgi, báñgi báñgi óre sistem híba loiyóre loizai de. Buijjó né? Ebbe Donald Trumpor mamala yián sóiya. Joe Bidene zettót mazé Folostinore zettót mazé bol der, hé, Baade bol diyóre, baade Folostinor zeto mas jenosaid cúru gorá diyé, ite fot gorí ki hoi félaiye, hóde añí hóde Israilor, añí zodi komatar mazé aile Israilor Folostinor mamalaré añí bon gorí félaiyum, tíya gorí félaiyum. Añí de giyar mazé de, duniyar mazé de aman sai. Añí hóde larái no sai. Aiya, héen hoiyé mottor, elto manúic beggún tarare zaf diyé. Zaf diyé mottor híte cótkara 70% loiyóre, 70% oror bút loiyóre híte kursi fai félaiye. Eso hoiya. Amerikar mazé riyasoti hókumot aiccé lotiyóre 70% hát tula bút loiyóre president boinné de honikka nai, illa folai ezon asé de. Hétolla ite barbar barbar, hé, nobol su, erai asu, nogot su, ite sopor deké de. Ite dekí ze beçaiye, hé, 70%-or uore bút loiyóre giya fai de ite nobol su kona faito. Hé, hoi hoi kuwabot deké dua. Mane? Toi ite aiyóre ódde Joe Biden ottu beci ói giyé goi. Ehón Netanyahu gile goiyóre tar zagar mazé zodi wa, ya hoó de gak guat dua, híin aile ódde, híin ódde mara cúru goríbo de. Híin musolman marar mazé, musolmanor furai felar mazé, híin tara ron fuar kuar huda ekkán. Buijjó né? Héndilla bere añárar giyar híya héçe soiya. Rohingya zatir héçe. Tuáñra beinna háile háñsunna fora felo, háñsunna háile beinna fora felo de tolla. Iín ebbere aijjó 2-3 gonta foijjonto no guzoriya. Mamala endilla no né? Hé? Rohingya ókkole Aung San Suu Kyi r uore ze tawakkul goijjíl, ze acá ki goijjíl, aiyazi billa Allar uore foijjonto hé dur giyan no gore. Allar ottu hiyal nozoriyatore hótaiyóre Aung San Suu Kyi r uore tawakkul gorí félaiye. Te hé tawakkule ki goijjé Aung San Suu Kyi ye? Military ye gorí no fare de yián híbaye gorí félaiye. Ek kuare cíyor foijjonto, mula foijjonto tuli félaiye. Mane? Ei mamala endilla. Yar baade hóde giya, ibá de Hasina bi Awami League, Awami League Hindu, Hindur giya, Hindur giya. Hóde areggúa hóde hókumot aitó ya. Hóde añárar Rohingyar laga hóde giya óito ya, bála óito ya. Mane? Tawakkul hontú hoikká, tú hoikká giyé sóiya. Hé, ya Hasina bi giyé goi, baade Daktor Yunus aiccé. Daktor Yunus aiyóre manúic Rohingya ókkole ibá uggúa añárar ódde Rohingyar fuar dóil, baade bittin Sitenge fua, ibáye añárar mosolaré endilla gorí dibo. Hé, goiyé. Baade bittin uçór kemfor mazé zaiyé, zaiyóre, baade bittin, আমরা তোমরা আগামী রমজানের ঈদ decót forit faille, ma babor koboror ziyarot gorit faille, itattú aró boro kúckubori bála hóbor ar asé ni? Eiya, hotá yián hoiyé hoiyóre, zar zoriya Allaye zare usila banaiyóre, hé, Arkanor mazé Romzanor id fori faitto, manúic ítare dóijjo dóriyóre baade bittin uçé fizaror bútore gólaiye, gólaiyoré baade bittin burfani hábar, ambura bát hábar. Ya tuáñrar tuakkul hoçé giyé goi? Zone, etolla Allar uottú zodi tuakkuloré hótaiyóre, gairullar uore félai de félai de etolla bóliyóre, Allaye hé tuakkuloré báñgi báñgi, báñgi báñgi loi za de, iín Allar kuduroti nezam. Buzó niya? Buzónor ferfa thani giribo, buzíli feliba, ulama hazarat ókkol, onora Kuranore todobbur goró, córiyotor elomore todobbur goró, Allar moksódore buzíbolla tuáñra cesta de kucíc ókkol goró. Hé? Córiyotor elom no zani, Kuranor elom no zaniyóre, tuáñra alem kuwalaile, tuáñra hottottor dukabas. Hottottor dukabas, tuáñra faisala goriba. Tuáñra ma bafor ekkán acá borsa accíl tuáñrar uore. Yián borbad gorí félai duka diye tuáñra ma baf loiyóre tuáñra. Arailla faraillattu ekkán tuáñra loiyóre acá borsa accíl. Yián borbad gorí félaiyó. Hé? Yar baade Allaré foijjonto aiyá ze billa duka dibolla cesta de kucíc ókkol goró. Etolla Kuranore todobbur goró. Iín córiyotor elom. Etolla Allaye hoó de, "ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني." Hé, zetaráttu Kuranor elom nai, córiyotor elom nai, manúic inore ummi jahil en hoó de. Toi Allaye hoó de tuáñrare ummi hoó de jahil, tuáñra hoó de ki alem. Toi Allaré foijjonto duka dór de no ya? Aiyá ze billa.